Sabay mo, te? Hindi mo. Pansit talaga yan. Kasi. Oo, ito nga mo na. Ito ay? Hindi. Alin ang gusto niya? Oo, chaman. Hindi pala. Maghintay ka kasi. Oo. Hindi alam anong kainin Oo, mo. kutsara. Anong gusto mo? Yung manok? Manok? Mayok. Manok. Manok? Gusto niya daw ng manok. Sabi dyan mo. Yung pinaka-ano, madaan. Gang, gang. Oh, ayan. Yan si mother, oh. Tawa naman dyan, mother. Montage. Ayan yung anak ng ano, birthday celebrant. Ay, Trisha. Jeje Mongol. Hi. Chloe. Nandito na, kanta ng happy birthday. Oh. Hintayin natin yung birthday celebrant. Dito ako. Ay. It's your cake. Ganyan dapat bibiling ko nun ng birthday ko. 760. Kaso ano, kulang na 60. Ano nga? Happy birthday, Papa. I love you from Naro and Mama. Siyempre, kapanta namin pinapisa. Nagbibal kami ng cake ni Mama. Ni Papa. Ni Papang. Sino si Naro? It's me. Sino nang binigay? Sino si Naro? Sino Sino Haha, ikaw ba si Naro talaga? Mama. Happy birthday. Yan yung birthday celebrant, oh. May pakok pa. Mama! Mama! Mayroon doon? Hey, alis na muna. Mahimik ka na ako. Yung ano? It's the fake salad buko. Ano yun? Lighter. Wala kang lighter yan, kuya? Mayroon. Lighter. Happy birthday muna. Yung happy birthday muna. Maga ka. Order food you love with Food Happy Panda. birthday muna. Download the app May and happy order now. birthday. Oh. Kabulutan. Birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Ayong kanina. Dito ka na para makita ka ng picture. Makita ka ng picture. Doon sa tabi ni Papa mo. lahat. Ayun na. Ilang taon ka na, tol? 19. Batang bata. Uwis ka muna. Yes. Yay! Okay na na. Picture naman ayun. Selfie mo nga. Ayan o. Nata. Diyan, diyan o. Dito ka. Dito ka dali. Timer mo.